Hoijak Koktwmani Bisingtwi Sangrongsalo Custom Officer tei BSF Jawan rokni Thansa Twidulmwng bai Boxanagar Manikya Nagarni Saha Tender Mwngwi Khungsa Phalnogo Naitogwi Manjakha Chaya Lamatwikhe Bangladesh Smuggling Khlaina ni bagwi tubujak tongmani Kaicharchi Mairum Bosta Khobwi dal Manikya Patimungno tei Koktwmani Bisingtwi Saiman ka sakangni simi a Phalnok ni dal Manikya Chaya Lamatwikhe Smuggling Khlaijak tongo hinui Koktwma manjak tongmani haikeno Customer Officers tei BSF rokni Thansa Twidulmwng bai Naitogwi tongmani no ongkhori Sangrongsalo Boxanagar Manikya Nagarni Saha Twidulmwng Khungsa Phalnogo raid Khlaijaka. Raid Khlaimani jorao Manjakha Bangladesh Smuggling Khlaina bagwi Tongjakmani Kaicharchi Bosta Mairum no Khobwi dal Manikya Patimungni yakulo Phalnok ni nok phangno arrest Khlaijakmani Koktwma kasai phaika. Sonamora ni simi mosrak ni koktu Chini Khorang.